chibai ule ven hi october ni somni sangni le somni pahni ninga ni nia ye cha cho taung sipa sipai paruk thi na le sagang ri jana sipai somnian thi thu hianin bulhan tan taila magoi region ye cha cho taung sip tan pia chang khuwa tanga kal chuak firfiak sipai ta chu october ni som pasari tuk dar ko vel khan tang u khobula local pdf 10 tum ni len mai ni nan lo baya sipai paruk thi in liam tuar po tam takan oma chumi nu chonudar thum vel khan military council sipai 10 tang u khuwa luta chen in an halain pdf 10 ye cha chole miain lamatangin ral thuam lenin ka pa sipai thi le hliaman omle omlo ero anlafin fia thairi lo he firfiak sipai bai tu pdf tang rol te hi ye cho township ldf te salinchi special task force sstf te miain pdf battalion ni na te urban underground revolution force yso uurf tele nagani gorilla force miain ten ni tin ayaro township maleta khuwa haltu firfiak sipai motor pali inzui po october ni som pasari chonudar ni le mini som khan chang u tanga sekain khopui laman pan lain ngasin le na di kan kho in kara pdf 10 len mainin tum hnian baya firfiak sipai som hnian thi ti ria tani cdsom thupong tuina soidan chuan nimena thil thlengkha kan fin fia thai towa ui chau somni te jin kong chu atop ta ni tinan soi che in sei chi taw sipa sipai kempa kenele ten dronin boman thlaka sipai pangan thi kanggo taw sipa sipai le piu so thi polte ydf tenan ka pa pariatan thibok Karen State che in sei chi township tangsun khuwa firfiak sipai tele bgf ta duty na check gate chu october ni som khan kenele ten ral thuam liana ka pin dronin boman thlak boka firfiak sipai pangan thi ti ria tani tan fuzarat le phia tong su inkar kong tangsun khobula sipai le bgf ta check gate an baina hian sipai panga thi in pali in hliaman tora sipai kem chunga ral thuam lian 60 mm po thu kenele special operation force sof 10 to chuan siam chutiang bokin magoi region kanggo township marlam operation nei firfiak sipai lib somnga tele piuso thi pol ta chu ydf battalion khatna battalion ni na le battalion thumna 10 october ni som pasari kharan ka pa military council lam mi pariatan thi thu ria tani force za somnga vel operation nei firfiak military council pol tele ydf te hi tum ni in ka pin military council lam mi pariatan thia liam tur po tam takan om ydf lama mi pahni in liaman tur ve bokti in ydf 10 thu chuan siamani minchian districta sipai somnga pahnian thi thu le mungyua le chang u in kara sipai pangan thi thui lo ngai thaleila mandalay region minchian districta pdf 10 ni somruk pasari chungin landmine tumza le somnga ti puakin firfiak sipai 10 baya sipai somnga pahnian thi thu ria tani na thua chi pdf tenan soidan chuan firfiak sipai da chu august ni soma tangin minchian township na thua chi township le taungta township ate ni somruk le pasari chung landmine in tumza le somngan bai mana firfiak sipai somnga pahni thi in liam tur po tam takan om tenan soya he firfiak sipai bai tu te hi na thua chi pdf te nagani gorilla force minchian tele swechianta gorilla force te anni tin mungyua le changu in karatlan sipai motor pathum inzui po len mai na baini in sipai pangan thi thu pttf te hena tanga ria tani october ni som pasari khan sagai region mungyua le changu in kara sagai khopuya tanga chuak sipai motor pathum inzui chu peace taker task force pttf te myanmar royal dragon army mrda battalion rukna battalion ni na le mungyua eagle generation y tank of 10 landmine pathuminan lo baya sipai panga thi in liam tur po tam takan om thu pttf te hena tanga ria tani mungyua khopui kong operation nei firfiak sipai te drona voi sarian baina a sipai somni le palian thi sagang region mimiu township sagang khopui le mungyua khopui inkar motor kong ate min miu khopui le thi sang kho inkar ate drone manga tum sarian bomna ale bomkam manga tum khatan baina a sipai somni palian thi thu zero gorilla force thupuang tu kothachian kheten media shil october ni som pasari tuk le tlailama zero gorilla force 10 military council sipai te tumria zatan baina a sipai somni palian thia minchian zero gorilla force thupuang tu kothachiana soidan chuan jingdar so pakhat velan kaptana drone manga voi sarian baina a
atum hnin a sipai pangan thia mi palian hliam na hle heminu hian zagain khopui atanga mungyo khopui pan firfiak sipai ten beile na a mi som pathuman thile a mi som pangan hliam le tina soi henga beitu ta hi min chen zero guerrilla force ten nia an bom man te hi Sagain district NUG hnuai mi pui hum tu pol te siamani thu hria tani min miu township a sipai motor inzui beini in pariatan thia suebu township a po mithipurna motor chuang sipai te beini in sipai pahnian thi Sagain region min miu township a October ni som pasari chun dar khale mini somli khan mi pui chen in hala mi pui te bungrua ruk sakle tura chuak Sagain base military IB somthum pathum atanga sipai motor som inzui chu nabe chu le pio kho inkara CDSOM tele mi pui be hmu pol tang rol ten len mai nin an lo baya sipai motor pakhat chia in sipai pangan thia liam tor po tam takan om chumi hnu da hni le mini somli khan len mai thian fai tura ke kal sipai pakwa te po min miu kho pui le kan phia cholbuk inkara len mai pali thlun zom hanga beilen nia sipai pathuman thi le thu CDSOM tene na tanga hria tani chutiang bokin Sagain region Suebu township a mithipurna motor chuang sipai te ben nia sipai pahnian thi thu SBDF tenan soi hefir fiak sipai te hi October ni som panga chonhuda hni le mini somni pariat vel khan palain khuat lom ngai pol te ta mithipurna motor chu sakin Suebu laman pana PDF tang rual ten len mai nin an lo baya sipai pahnian thi ti hria tani hefir fiak sipai beitu Suebu Defense Force SBDF Battalion khanna Landmine Force tele Suebu Wallet Special Task Force te Lightning Storm le Swiminta Polten Remote Control Bomb Pali manginan baya motor hnung lam fu in sipai pahnian thi thu SBDF ten thu chuan siamani taje township a sipai priat thi in police pathuman thi Sagain region taje township Kangkale kongkhua operation nei firfiak sipai force zale somni vel butet seya kai roi pol ta chu October ni som paka chun dar som pani vel khan taje PDF Suebu district battalion rukna le battalion sarina ten lo changin an ka pa sipai pariatan thi thu hria tani PDF ral matong kal mi pakhatina soidan chuan te pe yin khuwa hala yuatit kholamatanga Kangkale kongkholam pan firfiak sipai ta chu taje PDF battalion rukna le battalion sarina ten lo changin kan ka pa lo lambun kan nia wangin mi pariat velan thi anni lam hian silai mun nga wangin malam panin an kal zela kaini lamero silai mu kan nga lo wangin kan tol sona tuma hliam ero kan omlo tina soi chuba ka taje township kan thuma police station po Suebu district battalion somni pangana TPC 10 October ni som pakua chonhuda ni vel khan ral thuam lianin tumthuman ka pa ral thuam ten ka bok thu tol chung mi te hna tanga hria tani kan thuma police station bayani hnu hian police station chung om police pathuman thi thu le police chief point hliama tur thu hria tani kale township a sipai pathum thi in thi chen township a sipai som pangan thi Sagain region kale township kale le tamu inkara nga zinga main sipai ke matanga chuak sipai motor pahni le ke kal sipai force som sari vel ta chu October ni som pasari tuk dar sari le achan ve khan kan hla khomar lam leibulan thlen lain PDF tenan lo ka pa minute somni chung velan in kap ton sumhnu dar som vel khan meli town temple bula firfiak sipai ke kal te chu PDF kale battalion thumna battalion rian na zomi PDF tele battalion som pahni na ten len mai nin an lo baya sipai panga thi in pakhatin hliama tur thu zomi PDF te hne na tanga hria tani chuba ka Sagain region thi chen township a October ni som pasari tu khan mia tang peng thuam ge ta duty thin firfiak sipai ten tagang bet kholama security la chonhudar thum vela motor ke ruknayan le lam chu mangkong khopi a len mai na bain nia atum hni nan phongkong chi khopel peng thuam an thlen ma tranpo check gate bula len mai na baile ni in motor chu ding ngala achunga chuang sipai thi omin motor chunga chuang sipai ten a che velan tong pong ka chiama chumi hnuwa ken kal le chu atum thum nan len mai na bailen ni tin tlaidar nga vel khan len mai na baina thi le hliam tur sipai ta chu thi cheng kho puilama ambulance in an phura chu ambulance chu ka tu kho thlan mol bula thlen la in atum li nan len mai na bai le ni len mai na bai tu CPCL 9 HPDF tenan soidan chuan ui chau sipai long takang kho bulan thlen la ya veng him turakal sipai tele le lam kan lo boma
motor keruk naya firfiak sipai for somli velan chuang len mainin tumli kan lo baya ui chau som pangan thi liam tor po tam takan om tiran soi min ang leya jin kong veng him turakal sipai tele le lam bayan niya sipai pakuan thi firfiak military council huai tu min ang leya molamian lama jin kong atana security lak sak tura bilin khopia tanga kal firfiak sipai le police te chuan na motor chu molamian le rengun in kar soi in dong khua le dawyat khopeng thuama october ni som pasari khan kenel le tangrol polten rpg le ral thuam te a tum hnin ka thu kenu brigade khana ten thu chuan siama chuan baina chanchin salwan president an soidan chuan sipai motora chuang sipai thita te zinga khan sipai major pakhat sipai captain pakhat le bilin township police deputy chief amin suat te telin sipai pakuan thia liam tor po tam takan om tiran soi in saint jela boma puwa wangin na thok tu mi pathuman thia mi pasarian hliam rengun region in saint township in saint jela jail luna lekha funa puwaka jela na thok mi pathuman thia mi pasarian hliam thu military council news of myanmar telegram chuan atar lang october ni som pako jing lamdar ko le mini somthum pathum khan bom voi ni puwaka jela na thok sipai chojin uwa sipai phiu enjana ten borala mi pasari bomina hliam thu ria tani gate duty sipai ten jail kota building ten tongpong ka chiam wangin mi puan hliam nuala anu loka military council sipai ten in saint jail kot kong zongzon kharvek thu ria tani miawre le wolea lib somli palia tactical commander pakhat sniper ka hlum ani Karen National Union KNU Brigade Ruk area miawre township miawre le wole in kar kong operation nei military council lib somli pali battalion a tactical commander reng nei officer pakhat chu october ni som pako jing lam khan sniper manga ka hlumani thu ria tani miawre le wole in kar kong chawkhat khobula lib somli palia commander chu knl tangrual copra operation polin sniper in ka phluma tual chung news pakhatina soidan chuan thil thlendan chu jing lamdar ko le mini somthum pasari vel khan chawkhet kho chung ngiaw chau huna nia adula popa miawari laman phur thlato ti in khetten median shil masa chu thil thleng chungchang chu copra operation polin official in thu chhonna siam lawa tun hnaya miawri le wole in kar konga firfiak sipai lib somli pali tactical battalion zali somli pakhat nuaya lib zale pahnina ib pariat nate ib zahni le pasari sipai tele copra operation pol te chu anin kana satle thu ria tani chin state ta ni ruk chungin military council sipai somni le pangan thia mipui sipai lam palian thi mobile luai ko in kara sipai palian thi bok chin state ha kha le thantlang in kara october ni som pathuma tangani som pariat ni ruk chung military council sipai tele mipui vengham tu polten in kana military council lam sipai somni panga atlem lawan thia cna le cdf lam mi palian thi ti ria tani thantlang khopui tanga ha kha khopui lampan force somli vela firfiak sipai ta tan pui turakal te chu mi pui sipai lamin lokar chen ka rona wangin military council lamin thlona tanginan ka pui thu chin national front cnf ten soya he firfiak sipai beitu tangrual pol te hi cna te cdf ha kha te cdf thantlang te cdf lautu te cdf mara tele cdf zau phai tani in firfiak sipai lama mi somni pangan thia cna lama mi pathum le cdf ha kha lam mi pakhatan thibok ti ria tani chutiang bokin phekhong mobe le luai ko inkar operation nei firfiak sipai te po october ni som paruk tuk dar thum vel khan phekhong pdf battalion ni na le kndf battalion thum na ten lambunin an ka arona firfiak sipai palian thi an hne na tangin ms silai pakhat le ral thum then khatan khom thu phekhong pdf ten thu chuan siamani mataya township a venglal ka hlumani mandalay region mataya township aupho khotara military council taruat venglal angwin che chu october ni som pakotuk daruk vel khan pdf tenan ka pa ahmuna thi anhe na tangin siam chop .22 pistol pakhat le silai mu palian khoma venglal angwin che hian mi puite mana sumadil thin ba ka mi puitari kra pa sumakhon lui thina wangin natso me au revolution force 10 anda tha ti ria tani pdf zolen 10 zra 10 vo zra ral thom keng pol 10 mi pui in venam han ruan pek kir lo chuan
atul dan angin kan thung rul don ti in PDF zolen ten thu chuan siam chin state tedim township mi puiten har sa chungchungan lei in ven na man ruwa ZRA 10 an ruk sak thuwa mi pui hnen an pekir le lo chuan atul dan angin kan thung rul don ti in PDF zolen 10 October ni somparuk khan thu chuan siama October ni somparuk khan Manipur luipui mansuang laya ZRA pol 10 revolution atanan mantur ral thuam phurtu mi pahni te soisa in an ral thuam an lak sak nuala atuk October ni sompanga khan saijang khu a lu chil le in tol chung mi puite chekin an rikram na sathu ria tani kho chung te buai lo zonga an man sakral thuam te khopon lama dale turin PDF zolen thalai ten phone in anin berona an du lova an bike man tan hut chi in ke inan tlan chiat thu ria tani heng an bike nu chia te hi tedim administration officer an da that thu ria tani ZRA pol te hi October ni sompruk jing dariat bel khan saimol khuatangin lungphur motor pakhatin military council sipaite duty na tedim sikul hnuai kong paltlangin rale laman tlan chiat thu ria tani ZRA pol te bike hi run leido mansuang hmuna anral thuam lak saknen thengle turin an ngiata an pekir lo chuan ZRA pol te hi terrorist pol ti in le military council te tho pui tu anga yan nianga atul dan angin action kan la ang ti in PDF zolen ten an hriat tir tedim township tonjang township le kalimeu khopuya ZRA pol thlop reng mi tu po revolution laka ven himan ni don lo thu PDF zolen ten an thu chuan tar lang bokani military council ten zana khuan hala akhopuma mi puiten soisa Magwe region Nanmau township phetto ye khua October ni sompasari zan khan military council sipaiten akhopuman hal thu le mi puinun na hlau thon oma om thu ria tani October ni somparuk khan phetto ye khobula sipaite le revolution bai tu te in kapin sipai palian thia sipaiten phetto yen lu chil ngala khochunga tol chung mi zongjong man khom vekin an soi saknual thu ria tani tol chung mi pakhatina soidan chuan zanma san in kara mun kiang lok phetto ye khuwa chu sipaiten an hal tana akho chung mi te pon man khoma an soi sanual bok October ni sompasari zan chuan chena in an hal na sa mi puinun na tan a hlo om khop mai ti na soi do Aung San Suu Kyi le president U Win Mint ate helicopter chungchang ai ruk na a case banga an ortir le Myanmar State Councillor do Aung San Suu Kyi le president U Win Mint ate chu nei piro khopui jela tangin October ni sompariat khan an code le a helicopter manga ai ruk na a case pangan hek le thu ko ta hrechiang tu te hena tanga sia tani he an thu buai putlu hi October ni sompariat khan ko chuana pom thu sia tania an thu buai putlu case khat jela hriat pui tu mi pasarian ruat jinga mi pali ta chu code le in lan huna an zo fia don thu code nai vai ten an soya October ni sompariat an hek na ta chu natural disaster management fana helicopter ho chungchang te sarkar ta helicopter pakhat lei chungchanga State Councillor do Aung San Suu Kyi le President U Win Mint ate NLD sarkar hunlaya Ministry of Social Welfare Relief and Resettlement Union Minister Dr. U Win Mint ate chu eiruk na case section somnga panga te a thu boy siam sakan nia State Councillor do Aung San Suu Kyi hi case som poko jinga case som palia jail bang kumsam ni le paruk zu turin an shem to a President U Win Mint apo case thuma kumnga jail bang zu turin an shem bokani min ang hle sipaite tan bu fai ip noi khalle achan ve supply turin company samruk pani te phut min ang hle kai suai military council sipaite re sonatan company samruk pani atangin bu fai ip noi khat singli sang khazaria le samruk pengal turin an phuta hun tiam ma ngaya bu fai chung turin Myanmar Rice Federation 10 company ten sia tir thu sia tani military council sipaite ei chop tur le da kholatan bu fai ip noi khat singli sang khazaria somruk chhun tur tia company ten phun a bu fai ip sing khat sanga zathum somkuan peto a bu fai ip noi khat sing khat sang ruk zali le samsari pek len lama ba ka arang lama chhungai turin Myanmar Rice Federation 10 angen thu ria tani military council sipaita ei tur bu fai hi company tamjok ten an penual to a midang mo phuna pek po thailo an mani tang ma chawan ngai tu ati in Rice Federation jinga nai vai tenan soyani NUG Minister Dr. Lian Hung Sakhong le Gongju khopui me yaran in mu NUG Federal Union Minister Dr. Lian Hung Sakhong le South Korea sarkar palai
Guangzhou kho pui mayor Mr. Kangji Jungate chu anram sana tlaidar thum mem ni som khan sarkar mun poimo hola anin mu thu NUG South Korea sarkar palaiten anthu chu antar lang Dr. Lian Mun Sakhong hi South Korea rama international le Myanmar Federal Democracy chungchang soiho tura somania hetian in hmuna hian Guangzhou kho pui mayor chuan South Korea sarkar le ramchung mi puite hian Myanmar din hmun hi kan sia sipai thunei na hnuaya Myanmar mi ten antordan kan sia thiam puya NUG sarkar hi sarkar puitlinga kan remti puyani ti na soi hengba ka hian South Korea sarkar chuan Spring Revolution in baina kan thlop chewa Myanmar ramin democracy nei theina na in baina a hian thaitopin tan kan lak pui cheu tia soithu ria tani Dr. Lian Mun Sakhong po in kumsang khachakwa somriata Johnwu dana baina chungchang te a hre hne hlea chuan baina tanga Myanmar Democracy Revolution 10 entona tul thu le South Korea sarkar le mi puite hne na lom thua soithu anthu chu antar lang he anin hmuna hian NUG Union Minister chuan South Korea sarkar le NUG sarkar tenen an thodun tur thu le atulanga hmalak pui turin mayor som thu ria tani Dr. Lian Mun Sakhong hian South Korea sarkar palai tenen Guangzhou kumsang khachakwa somriat me thlani sompariata martar thlan tlo in zana chebai alo buk to thuatar langbok Dr. Lian Mun Sakhong hian NUG andin hnu hian NUG sarkar minga South Korea azin tum khanna ni thu ria tani September thla sarkar nung ber khan Myanmar ral tlan mi sangkhale zariat Mizoram an lubel India ram Mizoram state chunga September sarkar thatop chung khan Myanmar tanga ral tlan mi sangkhale zariat an lubel lea tuna hian ral tlan mi singa chungan tin to thu UNHCR UN ral tlan tanpui to pol High Commissioner Office atanga anthu chu an hnung beran tar lang Myanmar boina wangin an lu zeu zeu thu ral tlan tanpui tu jinga mi pakhatina soya India rama Myanmar ral tlan chungchang ku awana soidan chuan UN ral tlan tanpui to pol High Commissioner Office UNHCR chuan October ni thuman thu chua chuan Myanmar ramatanga India ramaral tlan te hi mi singli le sangriat an chuan to thu tar lang cholkar khat chung ral tlan mi sangkhale zariat an lu bel thu India ram ommek khomnung thung media editor kuroba ta chuan heti hian a soya Mizorama hu hovan run lu hilarai lo Myanmar atangin ni tinan run lu zela Myanmar chimlam Siha district paltlanga lu te longtlai ram ri atanga lu te champhai paltlanga lu ten nia ni tin lu chukan omreng bok tin a soi ram ri atanga Myanmar mi ten sumdon na le nun phung harasana wangin an lu chu athua soi zui bok Mizoram Siha district chapi khuwa ral tan kem pathunei tu u phaili karana soidan chuan Siha district a hian khodanga tanga ral thuam harasana wangin kho pakhata tangin an ron lu thu kan sia kan rin dan chuan mi zali tanga zanga velan ni mai thei ti na soi chapi ral tan ke pa hian mi zakwa velan oma Human Right CHRO pola salai tera chuan September thlasung khan paledua khopuya tangin ral tlanan thlenwal thu heti hian a soi paledua townshipa AA tele military council sipaiten kap thina a khopui ya tual chung mi zanga velan on thlenga a thlengsa tenen mi singa velan niang anomna tur then khat kan lo ruam han saka Mizorama bi singli chuang singa velan niang Delhi khopuya mi tenen chuan mi singa chuang kan ni to tina soi Mizoram ral tlan te hian alim chhon kha chuan eile in lama har sana tok lo ma se kumena tang hian eile in le damdoi ba ka mutbu lama har sanan to thua soi zui bok Myanmar ram chung buai zual na wangin Mizoram ral tlan an tambel zel an rin thu UN ral tlan boi pui tu UNHCR tenan soi bok ani kheten media in October ni som pariata sipai thiza le PDF thizat report ala khom danin Monsted Bilina sipai pakhata thia Sagai region min miwa sipai somni le palian thi Sansted Musea sipai pakhata thia Sagai region Kalimiowa sipai pathuman thi Sagai region Thi Chianya sipai sompangan thia Mandalay region Mataya sipai pathuman thi Magwe region Yezachowa sipai parukan thia Karen state Che insai chia sipai pangan thi Magwe region Ganggo sipai pariatan thia Sagai region Suebu sipai panian thi Sagai region Chang'u sipai pathuman thia Mon state ye taung sipa chuan PDF mi pakhata thi
heti hian September ni som pariata sipai thizat le PDF thizat khetten median report ala khom danin military council somsari le pakhatan thia PDF lam mi pakhata thi ani khetten media in nimin October ni som pakua sipai thizat le PDF thizat report ala khom danin Karen state miawaria sipai pakhata thia Sian state musea sipai pakhata thi Karen state dimoso sipai pakhata thia Sagang region wedleta PDF mi pahnian thi Pago region paunte sipai pathuman thia Pago region chauchi sipai palian thi Chin state hakha le thantlang inkara sipai somni panga thi in CDF lammi pakhata thia Mandalay region mataya sipai pathuman thi Sagang region tajea sipai som pakhatan thia Mon state bilin town sipai pakhata thi heti hian nimin September ni som pakua sipai thiza le PDF thizat khetten median report ala khom danin military council sipai somngan thia mipui sipai lam pathuman thi bokani khati jong kha boina chanchin thar kan ngai thlak theite chu nia ngai thatu te in zawai chunga lom thu kan soye